Hiti vek ih damnak cahnak thawn kan nunnak lam in hruai saltu kan Pathian a hmin thangṭhat ko seh. Tuihni ah hi vekin Thuthang ṭha phuangsuak thei ding ih tawlreltu Elohim Vision Ministry parah tampi keimah ih bulpak nunnak hmangin lungawi thu ka sim duh ih, cun hmailam caan khalah seh hi rawngbawlnak ah Pathian in Thuthang ṭha karhzainak ah hmang vivo hram seh ti hi keimah ih saduhthah a si. Tuih caan ih Pathian Thuthang ṭha kan ruahkhawm dingmi ka rak timlammi kuatkhat Piter a tumpi 5 a fate 5 ihsin 7nak sungta kha zohtlangnak kan nei ding, ka rak siar ding. Kuatkhat Piter a tumpi 5 a fate 5 ihsin 7nak ka duhnak zawn tete kha ka rak siar ding. Nan zate in tangdornak thawn thuam aw uhla pakhat le pakhat bawm aw uh. Ziangahtile Ca Thianghlim in mihngal cu Pathian in a dodal ih tangdormi cu mithmai ṭha a pek a si, tiah a ti. Cuih ruangah a cakmi Pathian ih kut hnuai ah tangdor tein um uhla amah in caan a kim a ti tikah a lo khaisang leh ding. Nan donharnak hmuahhmuah cu amah ih hnenah ṭhum uh, ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu a si. Ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu a si. Ca Thianghlim kan siarmi parah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thutlangpi ih ka rak hrilmi cu Pathian ih cawisangmi zumtu, Pathian ih cawisanmi zumtu timi hmangin Pathian Thuthang ṭha ruatkhawmnak kan nei tlang ding. Thlacamnak ka rak nei ta pei. Bawipa, kan lungawi tuihni ah nangmah ih zaangfahnak ruangah hi na Thuthang ṭha Elohim Vision Ministry hmang ihsin phuangsuak thei ding kan nunnak lam in hruai ih tikcu caan ṭha in pek ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim. Cun Bawipa, an sian tuih caan ah hi na cawisangmi zumtu kan si theinak dingah timi hmangin a ṭulsammi pawl hmuahhmuah, kan nunnak ih tuah a ṭulmi pawl hmuahhmuah tla Bawipa, an sian zohzir ding kan si kan nunnak ah thu in sim in in zirh vivo ding na zaangfahnak lo ngen in in rundamtu Fapa Jesuh Khrih hmin in thla ka cam si, Pa an sian nung. Amen. Hitawk kan rak zoh tikah himi ca a rak dongsongtu pawl hi zo pawl hnenah Piter in a rak kuat ti a si le Asia Minor ih Khristian tiduhdahnak, harsat mangbangnak a tuar rerotu zumtu pawl hnen ih Piter ih ca a rak kuatmi, a rak siartu pawl hi amah Jesuh Khrih an zumnak ruang le amah Jesuh Khrih Thuthang ṭha ruang ih harsat mangbangnak a tuar rerotu pawl hnen ih Piter ih ca a rak kuatmi a si timi hi a hmaisa rak sim ka duh. Cun ziangtik hrawng ih nganmi a si ti si le AD 64 hrawng ih rak nganmi Nero siangpahrang ih Khristian pawl a thah ciamco hlan deuhte AD 64 hrawng ih rak nganmi a si timi kha rak sim ka duh. Cun hitawk ah hin Khrih ih sinak ziangtivekin a rak langter ti si le, zumtu ih zohṭhim tlak bik le harsat caan ih ruahsannak leitlun ih sizung vekin a rak ngan. Sizung ahcun kan damlonak, kan cahlonak, kan natnak pawl hmuahhmuah tla kan vung piah ih si in rak pek ih damnak kan ngah. Cumi hnak hman ih ṭha sawn Jesuh Khrih kan harsatnak, kan mangbangnak, kan donharnak pawl hmuahhmuah a hnen ih kan vung pan a si le damnak, lungawinak, hnangamnak thlen theitu a si zia le cun lungawinak famkim a si zia hitawk ah Piter hin Jesuh Khrih hi a rak simnak thuhla hinah hin kan rak hmuh theimi a si. Cun hitawk ih ṭong khaikhawmtu bik ziang a si ti si le, ṭongfang khaikhawmtu bik, catluan khaikhawmtu bik ziang a si ti si le, Khrih ruang ih harsat tuar timi kha keyword kan rak hmuh theimi a si. Cun key verse tiah an ti. Cumi cu kuatkhat Piter a tumpi 1 a fate 10 ihsin 12 siseh, kuatkhat Piter a tumpi 4 a fate 12 ihsin 13 tiang pawl kha key verse ih kan rak hmuh theimi a si. Key chapter a bung khaikhawmtu bik cu ziang a si ti si le, kuatkhat Piter a tumpi 4 sung kha hinah kan rak hmuh theimi a si. Harsatnak, hremnak, thil ṭha lo asilole harsat mangbangnak a rung thlen ih piang hin thil pahnih thlengmi hi a um ringring. Tuih kan ram dinhmun khal kan vun zoh asile kan ram a siat ih ruangah thil ṭha a suah ding rualrual in thil ṭha lo khal lehlam ah a suak theimi a si. Curuangah zumtu kan nunnak khalah sisehla harsat mangbangnak kan tuarmi le kan pahtlangmi hmang ihsin kan nunnak ah hin thil ṭha, ṭhansoh lam maw, asilole zatlak lam maw, thil pakhatkhat thleng ding mi hi a um a si timi hi hitawkah kan rak hmuh theimi a si, rak sim ka duhmi a si. Harsat mangbangnak kan parih a rung thlengmi hin thil ṭha a si ah maw, asilole thil ṭha a si cang lo asile thil ṭha lo zet ah a thlen ṭheu a si timi hi leitlun thil thlengmi hmang khalin kan rak zohzir theimi kha a rak si. Curuangah Pathian ih kutcak hngak ih tangdorte le thinsau tein Pathian kutcak hngak ih, Pathian ih a tikcu caan kim tikih cawisanmi zumtu kan si ding hi rak sawm aw ka duhmi a si. Asile a pakhatnak ah Pathian ih cawisanmi zumtu pawl nunnak ah kan rak hmuh theimi cu ziang a si ti sile, tangdornak an nei. Cang 5nak ah kan rak hmuh theimi cu hi tangdornak hi tluklutnak nun a si zia hi hinah hin fiang tein kan rak hmuh theimi a si. Tangdornak thawn thuam aw uh, tiah a rak ti. Pakhat le pakhat tluklut aw ton in, pakhat le pakhat ngaihsak aw ton in asilole tangdornak thawn thuam awk ding hi hitawkah a rak forhmi kan rak hmu thei. Cuih ruangah himi hmangin kan zir theimi cu ziang ha a si ti sile, minung lam zuamnak ih tangdor na tum asile na tuahsuak thei lo ding. A thupi bik a hrampi cu ziang a si ti sile, Pathian hmaiah tlulut aw phawt awla, Pathian hmaiah tangdor tein um phawt awla, cumi thluh hnu lawngah midang zumtu, zumtupi pawl asilole zumlotu pawl khal hnen khalah sisehla, tangdor tein ke na kar sunzom vivo thei ding. Cu lo ih minung zuamnak men ih tangdornak na tum a si ahcun, veikhat, veihnih na siar ding ih, veithum tiang na siar ding ih, na tuah sunzom thei nawn lo ding. Cuih ruangah midang lak khal ih kan tluklut awk theinak dingah le cun tangdornak nun kan neih theinak dingah cun a hmaisa bik ah amah Jesuh Khrih hnenah kan tluklut awk hmaisa a ṭul zet a si timi hi rak sim ka duh. Tangdor timi thawn pehpar aw in James a tumpi 4 a fate 6nak lam kan zoh asile, kan tangdor a si ahcun Pathian in a zaangfahnak in pe thei timi kan rak hmu. Curuangah tangdornak hi thupi zetin James a tumpi 4 a fate 6nak khalah kan rak hmu thei. Cun Luk a tumpi 14 a fate 11nak khalah kan rak hmu. Lungnem tangdor ih a umtu cu hmaizahnak ngahtu upa ah a cang ding, tiah kan rak hmu. Curuangah Pathian ih duh bikmi cu tangdornak, cuih tangdornak, lungnemnak, lungnem tangdornak a neitu pawl cu nauhakte si khal hai sehla, ziang kan rak hmu thei ti sile, hmaizahnak ngahtu upa an cang ding, tiah a ti. Cun Luk a tumpi 18 a fate 12nak ah kan rak hmu thei lehmi cu ziang a si ti sile, ziangahtile zokhal amah le amah a khaisang awtu cu namthlak a si ding ih tangdortu cu khaisan a si ding, tiah kan rak hmu. Cumi ih kan rak zir theimi cu ziang ha a si ti sile, Pathian hin tangdornak nun a neitu pawl hi a khaisang a si timi hi hinah hin kan rak hmuh theimi a si. A lehlam zawng ih kan vun zoh asile ziangmi kan rak hmu. Zokhal amah le amah a khaisang awtu cu namthlak a si ding. Zohṭhim dingmi, tahṭhimnak ih ka rak sim ka duhmi cu hngalnak a neitu Lucifer nunnak hmangin kan rak hmu thei. Isaiah a tumpi 14 a fate 12 ihsin 15nak kan siar asile, Chin King James ahcun Lucifer ti rori in a rak ngan ih, zinglam deirel arsi tiin tlan hrekkhat ahcun an rak ngan. Lucifer a hngal ruangah a nunnak ah a thinlung sungah hngalnak te a vun nei ih, mai hrang zawnruahnak a vun neih le vetein Pathian cun a hmu thei lo ih, van ihsin a dawithlaknak kha kan rak hmu. Curuangah mah le mah khaisang awtu pawl cu namthlak a si ding timi hi hitawkah kan rak hmuh theimi a si. Curuangah kan nunnak ah rak sim ka duhmi cu ziang ha a si ti sile, tangdornak, Pathian ih duh bikmi cu tangdornak nun neitu hi a si. Cuih tangdor zet ih a nungtu le ke a kartu pawl hi cu Pathian in ni nikhat ni ni ah a cawisang a si ti hi kan rak zir theimi a si. Cu lo ih hngalnak, puarthaunak kan nunnak ih a um pang asile, Pathian cun mi hngal, mi puarthau cu a hua ih a namthla ti hi kan rak hmuh theimi a si. Cuih ruangah tangdor tein kan nun theinak dingah cun a hmaisa amah Jesuh Khrih ah asilole amah Pathian hnenah kan tlulut awk ih kan ap awk ih tangdor te ih kan nun hmaisa lawngah midang kan rualpi zumtu pawl hnenah hmaiah tangdor tein kan nung sunzom thei ding a si timi kha hitawkah kan rak zir theimi a si. Asile Pathian ih cawisanmi zumtu Kan si theinak dingah cun a pakhatnak ah cun tangdornak kan neih a ṭul, a pahnihnak ah cun thinsaunak kan neih a ṭul, cang 6nak ah kan rak hmu. Cumi cu hitawk ah hin a hleice a rak simmi cu ziangmi kan rak hmu ti si le, amai caan hngak theitu si a thupit zia hinah hin a rak sim lala thung. Cumi cu a thupi zetmi ṭongfang cu amah ih caan tiah a rak ti. Galati a tumpi 4 a fate 4nak ah ziangmi kan rak hmu. Tikcu tinmi cu a thlen tikah Pathian in a Fapa a run thlah tiah a ti. Pathian hin amai tikcu caan te, amai ih tumtah le amai ih bikhiahmi caan siar lo ah a tumtahmi le khaisan a duhmi khal sisehla, tuah a duhmi khal sisehla, amai bikhiah caan te ah hin a cangvaitu hi amah Pathian a si ti hi kan theih dingah thupi zet hi rak sim ka duh a si. Cross kan nunnak ah harsatnak mangbangnak kan tuarmi hin netah ah lungawinak laksawng in thlen leh ding a si timi hi rak sim ka duh. Cun harsat mangbangnak kan tonmi hmang ihsi hin a tuar peh sunzom, a tuar tlang theitu kan si a si ahcun hmailam caan ah sunlawinak, cawisannak hi kan nunnak ah hmabak a rung thleng lai dingmi hmabak kan neihmi kha a rak si. Zawi nunnak pawl hmangin kan rak hmu thei ti a si le Moses nunnak khal kan rak hmu thei. Moses hi Nelrawn ramcar ah kum 40 sung rori Pathian in training a rak pe ih harsa zetin tuu a rak khal ti kan rak hmu. Cumi hnuah Pathian ih tumtahmi cu ziang a si? A mi le a mi a hrilmi Israel pawl runsuaktu ding ih Pathian ih training a rak pek reromi kum 40 sung rori Pathian in a rak harsatnak a rak tuar, harsatnak a tuarnak kha hinah hin kan rak hmuh theimi a si. Kum 40 rori harsatnak tuar in a rak pahtlangnak kha kan rak hmu thei. Cutikah Pathian in Israel pawl hruaitu ah a run hmannak kha kan rak hmu thei. Cun Joseph ih nunnak khal kan vun zoh a si le kum 30 sung rori harsatnak, saltannak sungah ke a rak kar ih Pathian ṭihzah tein thinsau tein cuih harsatnak pawl hmuahhmuah cu a rak pahtlang thei ti kan rak hmu thei. Curuangah Jeim a tumpi 1 a fate 1 ihsin 6nak lam kan siar a si le ziangmi kan rak hmu ti a si le harsatnak in tuar theinak a thlen ih cuih tuar theinak in thinsaunak a rahsuah a si lo le a thlen a si timi hi hinah kan rak hmuh theimi a si. Curuangah harsatnak kan tuarmi hi, kan tonmi pawl hi thin beidong men in a si lo le thanau cuahco ih um men ding kan si lo. Hi harsatnak kan tuarmi hmangin Pathian in hmailam caan ah cawisan in duh timi hi tawkah kan rak hmuh theimi a rak si. Curuang kan nunnak ah Pathian ih cawisanmi kan si theinak dingah cun thinsaunak a ṭul ih cuih thinsaunak cu harsatnak kan tuar ih cuimi in tuar theinak a thlen ih cuih tuar theinak in thinsaunak in thlen a si timi hi tawkah kan rak hmuh theimi a si. Cang 7nak kan vun zoh peh sunzom ding ih Pathian cu kan zawn in ruattu a si zia hinah hin kan rak hmu. Ziang ruangah so Peter hin hi cangantu hin Pathian cu kan zawn in ruattu a si tiah fiang zetin a rak theih ti a si le Thuthangṭha pali sungah kan rak hmuh theimi cu tampi lakah panga tein ka rak tarlang ding ih Peter hin ziang ruangah so Pathian ih zawn, Jesuh Khrih zawn ruattu a sinak hleice hi fiang zetin a rak tarlang thei ti a si le Thuthangṭha pali sungah Jesuh in a pizon a damter, Mark a tumpi 1 a fate 29 ihsin 31nak sungah kan rak hmu thei. Cumi khalah Peter in amah rori in a rak hmu, amah rori sungkua a sinak thu kha kan rak hmu. Cun nga tam zet a kaiter, Luk a tumpi 5 a fate 1 ihsin 11nak, cun temple ih pek ding siah thu ah a bomnak thu Matthai a tumpi 17:24 ihsin 27. Cun tidai parah feh thei dingin a bomnak thu Matthai 14 sung khalah, cun thawnginn sungin a run suaknak thu Acts a tumpi 12nak sung khalah, cu lo khalah tampi a um. Curuangah a nunnak hin Jesuh Khrih ih ngaihsaknak, Pathian ih ngaihsak hleicenak hi a hleice in a hmuhtonmi le a theihfiang zetmi a rak si. Cuih ruangah hi cang 7nak ah hin a hleice in a rak nganmi, anih cu kan zawn in ruat hleicetu a sinak kha fiangfai zetin a rak tar theinak kha a rak si. Curuang kan hrangih in tuahsak ding kan beisei rualrual in harsatnak mangbangnak kan ton tikah kan hrangih himi tuarsuak thei ding ih kan beisei rualrual in lehlam zawng ih a dik lomi ummi cu ziang ha a si ti sile, hi harsatnak pawl hmuahhmuah hi pahtlang thei ding zawng lam in thlacam le Pathian hnenah bomnak dil si loin, hi kan zawn, hi kan harsat kan mangbangnak pawl hmuahhmuah kha amah in in sawng vuarvi ding le in laksak vuarvi harsatnak tuar nawn lo ding hin Pathian hnenah kan dil sual ṭheumi a rak si. Cumi cu Pathian ih tumtahmi a si lo. Hi harsatnak pawl hmuahhmuah kan par ih kan tonmi harsatnak pawl hmuahhmuah hi thinsau zet ih tuar in pahtlang in Pathian hnenah bomnak dil in himi pahtlang suak thei dingin Pathian hnen ih dil ding sawn hi Pathian ih in duhsakmi a si. Cutikah a netah ziangmi a rung thleng ti sile, Saam number 55 fate 22nak ah kan rak hmuh theimi cu, "Nan thilrit cu Bawipa hnenah ṭhum uh, nan tha a lo damter ding," timi hi kan nunnak ah a takin a rung langsuak thei ding a si. Cuih kan thilrit phurhmi harsat mangbangnak pawl cu amai hnenah thlen ih, cuih harsatnak pawl hmuahhmuah cu lak kiangsak thluh le tuar nawn lo ding lam zawng si loin, cuih harsatnak mangbangnak kan tuarmi kan phurrit pawl hmuahhmuah cu amai hnenah ṭhum in, amai hnenah bomnak dil in, cumi cu pahtlang ih a tak ih ke kan karsuak ding hi thupi zetin hitawkah kan rak hmuh theimi a si. Curuangah Pathian ih cawisanmi zumtu kan si theinak dingah cun a pakhatnak ah tangdornak nun kan neih a ṭul. Cuih tangdornak nun kan neih theinak dingah cun a hmaisa amah Jesuh Khrih hnenah kan tluk lut awk hmaisa a ṭul. Cuih hnu lawngah hi tangdornak nun hi kan nunnak ah a takin a rahsuah thei ding a si timi hi hitawkah kan rak zir zomi a si. Cun a pahnihnak ah cun thinsaunak, hi harsat mangbangnak pawl hmuahhmuah hin thinsaunak asilole tuar theinak a rak thlen ih, cuih tuar theinak cun thinsaunak a rak thlen tiah kan rak hmu. Curuangah Pathian ih cawisanmi zumtu kan si theinak dingah cun tangdornak kan neih a ṭul ih, cun amah ih bomnak hmangin thinsau zetin hi harsatnak hi pahtlang theitu kan si asile Pathian ih cawisanmi zumtu kan si thei ding a si. Pathian ih cawisanmi cu tahṭhimnak te pakhat te rak sim ka duh. Tidai sungah bawhlung kan nam, tidai sungah nasa zetin kan nam ih, asinain cumi kan thlah tikah cun a tlunah zokhal ih tuah thei loin a tlunah a rung puanlang asilole a rung lang, nem ringring a theih lo, a rung khaisang aw a si timi kan rak hmu thei. Curuangah Pathian ih cawisanmi hnuhnu cu milai khal in an ṭhiatbal thei lo, milai khal in an dir le an dodal khal asile Pathian ih cawisanmi hnuhnu cu zokhal in an siatsuah thei lo. Curuangah Pathian cawisanmi kan si theinak dingah cun tangdornak kan neih a ṭul ih, a pahnihnak ah cun thinsaunak, thinsau tein harsatnak pawl hmuahhmuah kan pahtlang a ṭul a si timi kha ka sim thei tawk sisehla, kan sim sunmi Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Lungawi.